أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu ikao nganyina mahaba ya Usilamu, nyudjibiwa ne mirongo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyontsi pia nganimreyoni ze salamu za Usilamu nkado ya pvili, deuxième fois tsena ngamrépété. Haukana ye salamu yinu amani na kheri na baraka, ikao Mtrume sallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana أفشوا السلام, namdoreyana ze salamu, أفشوا السلام, namdoreyana ze salamu, وأطعموا الطعام, mdosaidiya wandru wela mba hindru, haina mndru djoshinda yasaidiye ewasaya yaundre mba hindru yale, وصلوا بالليل والناس نيام, mdoswaliye masihu owandru wopvo walala. Wakati wanadamu walala, wewe ulona imani udjuhe mbapvi masihu uswali mbapvi, wonese différence yahaho na wola utsina imani na takwa. تدخلوا الجنة بسلام. Eka mfanya ze ndrongo izo, Mtrume harambiya ukana ngamdjo undjiya mbepvoni ha amani. Subhanallah. Ndrongo ndraru basi. Harambiya eka mshindi mzifanya, ngamdjo undjiya mbepvoni ha salama na amani. Eya mwando, أفشوا السلام. Namdoreyana ze salamu. Eka wono mwananyaho utsimwambiye bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, hi, hi. Kapvatsi za hi na hi. Trende ure salamu. Eka ngodjo komtrina bonjour, umtrini. Eka ngodjo komtrina bonsoir, umtrini. Eka ngodjo komtrina hi, hi. Eka ngodjo wende udjosha, trende première chose, umre salamu. Hauka salamu inu amani, umtsashiyao, Mnyezi Mungu yamnike amani, na baraka, na rehma, pvaheya uredjezize zila amani pvaha. Hayizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, harambiya ukana, ze ndrongo ndraru izo eka mshindi mzizingara, mzifanya, ngamdjo undjiya mbepvoni ha amani. Ngamdjo undjiya mbepvoni ha usalama na kheri na baraka. Ngamzirépété ili ridjo undjiya harimwa ye thème yahatru ya leo, yaani أفشوا السلام, namdoreyana ze salamu, wona mwananyaho umreye salamu, tsi mpaka ngomwandzo au kutsumwandza, Muislamu, haina mndru djo mwona Muislamu umreye salamu, Muislamu mwananyaho umreye salamu, أفشوا السلام, namreze salamu, وأطعموا الطعام, namlise shahula, eka ngodjo shinda usaidiye mwananyaho mba hindru yale, utsimbakhili, utsimdhulumu mwananyaho bo mkana baraka, umlise mba hindru yale. Hayizo, iyo nde maana ikao, tsika utrende nimreyeni ze salamu za Usilamu nkado ya pvili tsena, deuxième fois, troisième fois, ili ridjo undjiya oharimwa ye thème yahatru ya leo ikao, ngapvo wandru wendji walindao ye thème ya Iblisa, shetwani, yakahandza yadje yauwe Mtrume. Haina mndru ngulindo ye sujet iyo, sha karina udjuwa ritimize sujet iyo raha redja timizi eya djana. Haukana eya djana riwahi releza mbapvi enamna mwanadamu ikasa ngufungulao duniani. Leo yinu ngebidiyo riwone e deuxième partie yahe thème ya djana. Eka risa riwono ngeridje rindjiye ze habari zahe makri ya shetwani yandzao yangamize Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Yapvo e thème yahatru ya leo, eshele mratsu yo sababu fele unga hadisi yondi, e thème yahatru ya leo, ritso hadisi, emndru hisa ndro dje, emndru hisa nayi dje, bonne fin et mauvaise fin. Ezi kutsongeza mndru hahisa ndro, ndazipvi bo fundi, ili rifanye rihise ndro? Ezi kutsongeza mndru hahisa nayi, enda zipvi, ili rizitawe, ritsidjo hisa nayi? Emndru hiso ndro, ye uhundra ndrongo hindrini, e udjuwadje, ezi alama, ndazipvi, mndru hiso ndro, ye uhundra ndrongo hindrini? Emndru hiso nayi bo fundi, eye ukadje, ezi alama, emndru udjuwadje, ili riombe Mungu rihise ndro. Hayizo iyo nde mahadisi yahatru, ikao ngamdjoko siku ya leo riretare, yapvo karina urenga lera 2 za kamili, wala karina uwaswili lera na dakika 40, yapvo ngodjoka pvo lazima riziye harimwa lera 1 heure de temps au 1 heure et demie, iundrihe ze ndrongo zihisa, esheleye ye magharibi, ba ngapvo wakouswali na kabula. Hayizo yapvo pvasa ntsidjo mlatizani wakati, ngaritowawo e Fatiha, ya ola mndru ikao rimtoleye Fatiha djana ya paralysé, ikao eyarambiya, ikao ngena ye mwade yarambiya ngudjihundro ho mdjini Rennes. Rennes ndiho ye mndru yarambiya. Sha ye mwade wahahe uwo uya paralysé, ngudjihundro Paris. Yaani e mwade uliyo ya paralysé, katsi reni, sha nge Paris, sha eya ripara, yarambiya rimtole fatiha yahe mwade wahahe, ngudjihundro reni. Hayizo, nde mana nakandza nimdjulizeni, shele ba, eya ridjuliza, ulo na ye mwade ngudjihundro reni, sha ye mwade wahahe ya paralysé, ngudjihundro Paris. Hayizo ngarimtoleyao ye fatiha, ridjo ndjiya ho ndziyani, rimtole tsena fatiha, ndaye no wawade wahatru wontsi piya, na ripveze ritowe fatiha yahahe, raye ro wawade wahatru wontsi piya, Mnyezi Mungu yawanike unono. Hayina mndru ulo na mwade sontsi piya, mndru natso treniya, hayina mndru natso fikira hwetswani, inga wena ndopvi ulo mwade, Mnyezi Mungu yarinike o unono. Bismillahi Rahmani Rahim. Nganimnikoni mna segondi mdzima. Hayina mndru natso isheleya mwananya, au mwandzani, au mdzadze, au mba, ulo mwade. Umtriye harimwa eniya. Innamal a'malu binniyat. Na rike wandru wa imani, wandru riko upve uhandzana, wandru pvoko si udjibiwa ze ndjema zihundro wandru. Ritsitsodo djombela wasishe. Ritsitsodo handza ze ndjema zirihundra wasishe. Ba iyo tsi imani. Mtrume ha Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Ye masahaba, wo utsaha ze ndjema zihundre wandru wadji, be sho pvalo ngwaona besoin. Subhanallah. Même ngwaona problème, ngwaona besoin, sha wo utsaha zihundre wandru wadji. Allah, bo watukufu, esheleye o wakati utsidjo trawa. Bismillahi Rahmani Rahim, ena ritriye niya, wakati usaudja, bismillahi, ngamwona wandru wasatriya bo fundi, bismillahi, ena rindje ndziyani, esheleye ze minute itsidjo trawa, sha ena mnisamihi, mnike mna 1 seconde, au mna 1 minute, mtriye niya, na mtriye niya, bismillahi. Hayina mndru ani mndro ntsini mna 1 minute basi, na mnisamihi wakati udja, kapvatsi za udo homo, sha na mtsotriye niya, basi hayina mndru natsotriye niya. Ka ngawena mndru mme ulo mwade, au ngawena mndru mshe ulo mwade, au ngawena mdzadze, au ngawena mwananyaho, hayina mndru natsotriye niya, fikiri hwitswani. Wa ala niyatikum turzaqun. Ani heze niya zahanyu Mnyezi Mungu yetsonika, mtriye niya, ini mndru natriye niya. Bo fundi Waislamu piya, ashi, iyo ngaridjo utriya tsena. Waislamu piya ngwadjo undja pvo harumwa edua, triye niya yahaho wewe. Hayina mndru natriye niya, bismillahi Rahmani Rahim. Nganimnikoni 1 minute, ni mndru atriye niya, mndru adjifikiri, ulo mwade, kanda wewe, ulo mwade, triye niya, Mungu aunike unono. Eka nde mwananyaho, eka mdzadze waho, eka mbaba waho, eka mndru mme, eka mndru, ena mndru atsotriye niya, bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi Rahmani Rahim, bismillahi Rahmani Rahim. Hena mndru atriye niya, bismillah. Hena mndru natriye niya, bo watukufu, bismillah. Hena mndru atsotriye niya, he mndru ulo mwade, bismillahi Rahmani Rahim, bismillahi Rahmani Rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allahumma ashfina min kulli marad. Bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi Rahmani Rahim. Niyatu shifa, niya ya unono, niyatu shifa wa qada'il hawaij, niyatu shifa wa sahha wal afiya, niya ya unono na santé ndjema, ye mabwade yalawe, ze mbwade zilawe, hayina mndru pvanu ulo na mndru ulo mwade, hayina mndru wishilo ze darasa zinu, ulo na mndru uliyo mwade, Mnyezi Mungu yawanike unono, reka nde mndru waye nde ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, reka yange na mndru mradji ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, ya Rabbal Alamina. No Waislamu wontsi piya duniani, sha haswa, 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 ndasi rilo pvanu en direct, no wadjoka hwishile darasa inu après, na hayina mndru yarihusu sontsi piya, Mnyezi Mungu yawanike o unono, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wa bil ijabati jadir. Al-Fatiha. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفنا بشفائك واشف مرضانا. اللهم اشفنا بشفائك واشف مرضانا. اللهم اشفك يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم اشفنا واشفهم من كل مرض، وارزقنا وارزق لهم الصحة والعافية، إنك على كل شيء قدير، أنت الشافي. يا من أنزلت وقلت في قولك وقلت في قرآنك: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم ارزقنا الشفاء، اللهم ارزقنا الشفاء من كل مرض، واشفنا واشف مرضانا يا ذا الجلال والإكرام. أحسن. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngaridjo undjia apvasa randise e darasa. Ngaridjo undjia ho ndziani bo watukufu, attachez vos ceintures. Haina mndru natriye e ceinture yahahe. Haina mndru yapveze yarenge ye place yahahe, yatsidjo hamba ukana fundi. Yatsidjo hamba ukana fundi hapveze handisa e darasa ndjawahi nadjusa ye vol. Haizo haina mndru napveze yakentsi place yahahe, napveze yarenge place ba ngarandisao. بسم الله الرحمن الرحيم. Haina ulo tayari ngudjo djuwa tapo harimwa e j'aime, yarambiye uka bo fundi sanga si tayari. Bismillah, ndjia ho ndziani, esheleze minutes zitsidjo henda, o wakati utsidjo trawa. Pveza undjie ho ndziani bo wakati usa udja, bo fundi utsidjo relatsiza segondi. Eka msanganyi tayari ngodjo utape harimwa ye j'aime, unambiye uka ngawe tayari. E yatsu partage video yapveze ya partage, barisa ngarindjiao ho ndziani. Ngamdjo zima e telefoni ye indrwadji pvanu, apvasa inu ngamwizimo. Ye telefoni ye indrwadji esheleye itsidjo kana mushkila, au idori tabisha esheleye bo watukufu. Ngamdjo pveza nizime ye telefoni itsidjo pveza idori tabisha. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngaridjo undjia ho ndziani apvasa inu randise ze habari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Handani ngarihimidiyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendele e kheri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E mada yahatru ya leo, nde namna mwanadamu yako uhisa ndro, ne namna mndru yako uhisa nayi. Namna dje pvoko ngapvo wako handisa ndro, wahisa ndro. Mnyezi Mungu nadjaaliye rihise ndro. Ngapvo wako handisa ndro, wahisa nayi. Mungu nadjaaliye ritsihise nayi. Amina. Ngapvo wako handisa nayi, wahisa ndro. Yo kheri tsena. Sha ngapvo wako handisa nayi, wahisa nayi tsena. Ze qualité zinu piya bo fundi, ezinu ngazidjao namnadje, pourquoi, namnadje, ezo ukadje, neruombe Mnyezi Mungu adjaaliye rihise ndro ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema, yaridjaaliye rihise ndro, rasiro warizaya, rasire ze fami. Mnyezi Mungu narinike husnul khatima. Ika hwishiya kalima lambwao husnul khatima, yaani mndru ahise ndro, husnul khatima, yaani bonne fin. Husnul khatima. Mndru ahise ndro, hauka eka mndru ahisa ndro, iyo kheri. E mndru hisa ndro dje bo fundi, ngaridjo uziona. Hauka ngapvo wanadamu wayenshi duniani ha imani, na ura Mnyezi Mungu, na takwa, hata imani yahao, no ushujaa, no usubuti wahao, waubaliya hata ho kaburini. Subhanallahil azim. Waubaliya hata ho kaburini. Subhanallahil azim. Ngapvo wanadamu ikao, wo usubuti wahao, no ushujaa wahao, waubaliya hata wawaswili ho kaburini. Mdjoni samihi o wandru wa YouTube. Na dakika mdzima YouTube. Bahi kamera tsidiwa zatsikausa. Kwatsuniona. Naam. Haizo, ngapvo wanadamu ikao wari Mnyezi Mungu, yende hata ye imani wakanayo, no usubuti, no ushujaa, waubaliya hwenda ho kaburini. Mengoni mwao Umar ibn al-Khattab. Ngamdjo vumbwe mna mfano uwo, ngeri wone e namna mndru ako uhisa ndro. Subhanallah. Mengoni mwao Umar ibn al-Khattab. O wakati yahafa, basi ngapvo swahaba wo mtrume yamwona tabirini. Na wo maswahaba walo na imani, zitabiri zahao zo kweli. Ye mengoni mwao Abdullah ibn Abbas, mengoni mwao Uthman ibn Affan. Swahaba wa mtrume hawono Umar ibn al-Khattab tabirini, pvo yahafa yadziwa. Basi hamuzisa, ya Umar ibn al-Khattab, ye ngawe dje ho kaburini? Ye malaika Munkar wa Nakir, malaika wawili wao, pvo wahadja wahuzise masuala, man rabbuka, e yahumba ndopvi, man nabiyuka, e mtrume waho ndopvi, ye dini yaho ndri, e hwamba dje bo Umar ibn al-Khattab? E hushindi hureponde, e hushindi hujibu. Basi Umar ibn al-Khattab hambiya wola swahaba harimwa e tabiri ukana, ya hadha, lam yasalani. Hamba mimi e malaika kwadjawahi wanuzisa. Allahu Akbar. Imani tsiyo bo mze, ngala mwanadamu ya raha Mungu hata kaburi na balo ushujaa wa imani. Ye Omari hamba, لم يسألاني. Hambe malaika wo waili kwadja wahi wanuzisa mimi Omar ibn al-Khattab. Hambe malaika, hata nadjo wawona mimi Umar ibn al-Khattab, mimi سألتهما قبل أن يسألاني. Hamba tsiwauzisa raha wedja nuzisa. Ya Allah. Hamba tsiwauzisa mimi masuala raha wedja nuzisa. Hamba hata nadjo wawona ntso wauzisa, we Munkar, we Nakir, من ربكما, eya mumba ni ndo, من نبيكما, ye mtrume wahanyu ndo, ما دينكما, ye dini yahanyu ndayi, ماذا تقولان, enga mwamba wodje, أنا عمر بن الخطاب, mimi hambwa Umar ibn al-Khattab, آمنت بالله, tsiamini Mungu, tsiamini mtrume, enyi nyi ngamdjao mtsahe masuala hindri, na mimi rangu nimuziseni nyinyi, ewe Munkari bo Nakiri, eya mumba ni ndo. Subhanallahil azim. Iyo imani ya hadju bo mze. Iyo imani ya maajabu. Ndo kaburini, ndo kaburini. Mndru yenda hata ho kaburini yatsuwahi yauzisewa. Sha yende yauzise malaika. Mwanadamu wandjo kaburini nge mhara nge na harara ngulindwe makestiyo yedje, yeye nde yauzisa ye malaika. Umar ibn al-Khattabi, ye swahaba hamba tsimono tabirini, tsimuzisa hamba ye malaika kwadjawahi wanuzisa, sha mimi nde nawauzisa. Allahu akbarul jalilul kabirul mutaal. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike za kheri. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike eza kheri. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, rinike za kheri. Yadjaaliye holawa duniani rilawe ndro. Watukufu, mndru ulawa duniani ndro namnadje? Ngariwonao e namna mndru akolawa duniani ndro. Ngapvo wakoulawa duniani nayi, ngapvo wakoulawa duniani ndro. Ngarandisao e groupe ya mwando, ndo wakoulawa duniani ndro. Ngarandiso yapvo, ndo wakoulawa duniani ndro. Hayizo ndo wakoulawa duniani ndro, ngarandisao opvahanu yapvo. Halafu eka ritimizi, ridje riwone owakoulawa duniani nayi. Owakoulawa duniani ndro, husnul khatima, mndru alawa fete duniani. Ngapvo wandru wafanya madhambi mendji duniani pvanu. Ngapvo wandru waaswi madhambi mendji. Waenshi harumwa ushafu na ufisidifu na vinyo na bange. Sha wadja wahisa ndro. E maswahaba owendji, wao watsoka wapotea. E maswahaba mtrume udungo ishi ya compagnon de prophète owendji, wao waka unwa mvinyo raha wedja silimu. Owendji, wao waka udotsindza wana titi. Hata Umar ibn Khattab umwishiya uvumbulwa, Umar, uhaka kafiri, kiyaka usilimu. Utsudjo shanga bofu pvanu madhambi nafanya na kamwi, ngamdjo djuwa nihise ndro. Oui, ngodjo djuwa uhise ndro. Umar ibn Khattab umwishiya wone maswahaba wendji, beaucoup, tsi piya. Ngapvo watsuwahi wafanya mbi, kina Abu Bakr Siddiq, kina Ali ibn Abi Talib, woko wadjawahi waabudiya masanamu. Sho wendji, wotsoka makafiri, kina Khalid ibn Walid waka makafiri, watabisha mtrume hata basi. Umar ibn Khattab, wo raha yedja silimu. Wo hauwa mwana mtiti hafu, hado wo wana, tsodo tsindza wandru. Wenda hata zamna mwana mtiti, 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 hamdzihina mo. Raha yedja silimu, na Mungu hamsamihi madhambi yao piya. E madhambi Umar yafanya raha yedja silimu, mendji, enda hata watsindzi mna mwana mtiti. Subhanallah. Na Mungu hamsamihi bo yatsahe tauba. Mungu amnika mwiso mwema. Utsudjo djitsindza twama, utsudjo amba, bofu ni ngamina madhambi mendji be. Ah, badi wao wakana madhambi mendji. No Mungu awasamihi, waredjei ha Mungu, subhanallah. Umar ibn Khattab, wende hata haka waabudiya sanamu la ntrende, ntrende. Umar ibn Khattab, hende hata pvo yasilimu hadotseha, hamba ngotse shwendi. Hamba tsikana sanamu la ntrende, yaani statue, hadoli abudi, halirende Mungu, hadoli abudi. Basi Umar hamba, eka tsisihwa ni ndzaya, mi tsodja tsipvwamba pvitsili. Na wola nde Mungu yamwabudiya, kutsona ujinga. Kutsona mndru mjinga, nguabudiyo djuwa, e djuwa ngalidjo kufanya, nguabudiyo mbe, e mbe, ngalanga wandru waabudiya wo mbe, wahindi. Ye pvanu mbe nguyabudiyo ngedjo kaonekana ngati mbe, mbe. Basi Umar hamba tsikana statue ya sanamu la ntrende, ntrende, date ntrende. Hamba mi tsodja pvala tsiliabudiya, tsire mwani mtshemba, ze ndzaya, je suis faim, tsirenge tsipvwa o mhono wahe ntrende, pvwa, tsili. Hamba tse ndzangu tsena. Tsire mwani ndzaya, tsire mwani mtshemba, ze ndzaya zireme, je suis faim, tsiredjeyi, pvwa, tsipvwa o mhono wa pvili, tsili. Umar hamba, tsire mwani ndzaya, tsidjedjeda, tsipvwa le shishiyo, tsili. Umar hamba, tsire mwani ndzaya, tsire mwadja, utsidja tsipvwa le shishiyo, tsili. Umar hamba, tsire mwani ndzaya, tsidja tsipvwa wo mndru, tsili. Umar hamba, ntsola ye Mungu wola hata hesa. Subhanallah, il-azim, wa tubu ilayh. Ye kutsona kawatsi Mungu. Mndru yala Mngu hata yahesa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Mnyezi Mngu ngudjo risamihi, ba ujinga, ndrongo ndziro, hayizo nde mana nakamwambia nuka ngapvo wandru wako handisa nayi. Sha Mngu hawanika mwiso mwema. Mnyezi Mngu hawadjaaliya mwiso mwema, wadja wahisa ndro, wahisa ndro. Hayizo ngarandzo riwone e groupe ya mwando owako uhisa ndro. Mndru djuwa hakana madhambi mendji, hahanswi, hapotea, Mnyezi Mngu hadja mnika mwiso mwema. E mndru uhisa ndro dje bo fundi? Uhisa ndro ngoliyo na qualité, ishiya ndro ze habari apvasa. Mndru nguhiso ndro namnadje bo fundi? Bismillah. Handani Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Hayina mndru ikao le